Who knows? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? What is causing the noise? Beth sy'n achosi'r sŵn? Beth sy'n achosi'r sŵn? Beth sy'n achosi'r sŵn? What has happened? Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd? How much milk is left in the bottle? Faint o laeth sydd ar ôl yn y botel? Faint o laeth sydd ar ôl yn y botel? Faint o laeth sydd ar ôl yn y botel? How many dogs do they have? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Which shop sells stamps in town? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? How many people are there? Faint o bobl sy'n yna? Faint o bobl sy'n yna? Faint o bobl sy'n yna? How many have you got? Or, how much have you got? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? Faint sy gen ti? Dwi'n nabod rhywun. Dwi'n nabod rhywun sy'n hapus. Dwi'n nabod rhywun. Dwi'n nabod rhywun sy'n hapus. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn banc? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio mewn ysbyty. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu siarad Swahili? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n siarad Sbaeneg. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio i'r CIA? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio i'r FBI. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n neud yoga? Nac yndw, ond mae gen i ffrind sy'n chwarae rygbi. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw mewn carafán? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n byw mewn byngalo. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw yn yr Almaen? Nac ydw, ond dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Awstria. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn banc? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio mewn ysbyty. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu siarad Swahili? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n siarad Sbaeneg. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gweithio i'r CIA? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n gweithio i'r FBI. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n neud yoga? Nac yndw, ond mae gen i ffrind sy'n chwarae rygbi. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw mewn carafán? Nac ydw, ond mae gen i ffrind sy'n byw mewn byngalo. Wyt ti'n nabod rhywun sy'n byw yn yr Almaen? Nac ydw, ond dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Awstria. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Am I late again? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Is the sun shining? Yes. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? I am not supposed to know. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. How many dogs do they have? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? I must work now. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. Rhaid i mi weithio wan. We have a black car. Mae gynnon ni gar du. Mae gynnon ni gar du. Mae gynnon ni gar du. You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely.